Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni hin thusim khat, vannoiya ahoimo pen pa thusim hin sei diu ahi. Thusim sei masang uvin, Janmang hi meile kanom e, kiti thusim chu nangai nom tei diu katahsan in. Hiche thusim hin sun chu Gogo Chongloi ahin. Hiche jeh chun a channel jong description a kakoi jin. Ana subscribe pi cheu hite. Ana subscribe pi cheu hite, thusim ngai tahtah a insut jing ding hi kinem uvin. Tunia sei diu vannoiya ahoimo pen pa thusim jong hi ama hin sut ahi. Hijeh chun ana subscribe u hite. Tuhin thusim nangai pan tau hite. Masang lai hin lenggam khat hi ana um in ahi. Chule hiche lenggam sung mama hin hiche mihoimo pa chu ana um in. Mihoimo a kithang pa chu a inko sopi ho cheng lah in ama chu adamsot pen in ahi. Amapa jong ahoimo val jeh chun lengpa in jong khopi sunga chensah anom louvin ana thetbol jeh chun khopi pam lang lou jao mun khat ahin ana chensah in ahi. Chukit le amapa jong chutia ahoimo val jeh chun nungah ajol le ahel jousen jong adei pon. Ama ding chun hinkho genthei umtah khat chu ana hitan. Ajol jouse anom pen umlou ahitah jeh in, changin lungthom hao tah in hinkho chu ahin mang peh jing tan ahi. Mihoimo pa hi lou kon in ache in, sun hin akichol in asun touna chun achanga akingaito jing lai hin, ji neilou theilou ahi jeh chun, ji nei ding lung ahin gel tan, hinlah koiman adeilou jeh chun agel lamlam ahithei aum kit pon. Ajo jonan ipi hile pute chanu gavil ding himai tante tin lung kigel lhahna khat chu ahin nei tan ahi. Hichun phat le nikho ache jingin amapan jong hapta khat jou hin a in le lou dalhan apute chanu vil dingin akalsong doh tan ahi. Ama jong akalson ma bangin apute khopi chu agalhung tan ahile, apupa in jong atupa mel chu amu chun akipah lheh jengin achal khat athapeh in vaset in anehsah tan ahi. Hichun ama jong apute in chun ahung umin, apute natoh hihen lang ipi boina hita jongle akithopi jingin ahile, ama jong lhakhat langpi hi ahung um tan. Nikhat apupa kom hin aman jong alunggel jouse le akinepna jouse abonin apupa kom chun asei tan. Apupan jong athu chu atupa jah chun, "Tupa, iba kilo ding ham, nangin nadei penpen kijol inlang, anom penpen chun naji dingin kipui mai tan," tin aseipeh tan ahile, atupa jong chu akipah lheh jeng tan ahi. Hichun amapa in jong apupa phatsah adungjuijin, apu chanute ajol toh gomin aumin, hinlah ama kinepna bang le alunggel bang hitalouvin, apupa chanute numei sagi lah chun koima anoppeh pen aum kit tapon. Hichun amapa jong lung agelgel le ahinkho chu akidei pon. Ajonan lhaset tah in aso in ahung kapdoh tan ahi. Akinepna le alunggel bang alhung joulou ahitah jeh chun, apupa insung chu dalhan a in lam jonin lhase pumin ahung kinungle tan. Hitichun amapa jong changin lungleng vaipumin hinkho amang jingin, nikhat hi achanga aumna ahin, nungah lim le mel hoitah khat hi aiti a jong amu kha jong hilou khat in asemin, hiche lim chu ajinu bangin agelin, lungmong tah in hinkho chu ahin mang tan ahi. Alunglen phat kum le hiche milim chat theilou chutoh akihoujin, ajinu houpi bangin ahoupi jin. Hitichun ama le ama akilhem lungmong jing tan ahile, lhani lhathum langpi hi ahung che tan. Chutia hinkho ahin man chun, ajonan ama dingin lungmonna aum thei tan ahi. Ana bol uvin nahon jong. Nikhat mipa chun alim sem chu in a adalhan, ama vaikon in ache nilhah lam hin, natoh kichai jou hin in lam ahin jon tan. In alhun jou hin amapa in jong a insung ho jouse ana kijot thengsel chu ahin mu tan ahile, alung adong lheh jengin, kinoh thim tah hin bu hon ding ahin ti kit tan ahile, bu le me jong hon minsa ana hi kit tan. Hichun mipa jong alungkham lheh jeng tan. Hitichun niseh le vaikon in ache jingin, avaikon in lhun seh le, insung ho theng sitsit in ana um jingin, chule bu le me jong hon minsa ana um jing tan ahile, ajo jo nan mipa jong ati jong ajan, alungdong akham lheh jeng tan. Jan hin akingaito kit tan ahile, insah inlhang doh ding la, lou java ama bou um ahi kit jeh chun, imu lou leuvin ajan gel tan ahi. Ajing nikho ahung hi kit tan, angai bangin amapa jong vai kon din ache kit tan hinlah, hiche nikho chun vai lou kon talouvin, khopi mol ngah amunin aum den in, sun angah tan ahi. Sun ahi phat chun mipa jong inlam jonin akinungle in guhthim chan, bang vang kah chun insung chu ave lhih tan ahi. Chutia avet jing lai a chun, ajalna khun panga milim asem adalhah chun nungah melhoi tah ahung soh in, insung ho chu ahin suteng in, nungah nu chu aphun in, itobanga isuhtheng jongle angai ngai din, aphun toh asuhtheng akop tan ahile, pasalpa chun nungah nu chu hoi asah val jengin, chomkhat setpi ave den tan. Hichun mipa in jong nungah nu kihei lan kah in, khut khat in kot ason hongin, amat toh achop atho jing tan. Nungah nu chun, "Neilha, neilha," atin, hinlah pasalpa in vang, "Nalha ponge, kakichenpi teitei ding nahitai," ati tan ahi. Hichun nungah nu in jong pasalpa jah in, "Neilhan, eini ikichen ding ahi, kapa in nagentheina nahetpeh jeh in, achanu chang khat a-it pen hijongle nang toh kicheng tah a eihin sol ahi," ati tan ahile, hichun gollhangpa in jong alha tan. Hiche nikho a pat chun amani jong ahung kicheng lhon tan ahi. Nikho ahung che jingin amani kichenna jong lhakhat ahung lhing tan. Nikhat hi numeinu in jong mipa jah in, "Heu, masanga kalim nasem bang chun khat sem kit in, kadei jeh," ati tan ahile, pasalpa in jong ajinu sei bangin alim khat asem kit tan ahi. Nikhat pasalpa hi gam a achena hin, ajinu lim chu ana kipohdoh kha in, agam chena hin ajinu lim poh chu ahin kitah lhah khah sah tan. Pasal nungsang chun, hiche gamsunga lengpa sohte chun, mipa jinu lim chu ahin mudoh tauvin ahi. Mipa jinu lim chu lengpa sohten amu mu chun, hoi asa thei lheh jeng un. Alah uva chun koima hoisa lou aum tapouvin. Hichun alah uva lubuh penpa chun lim chu aven, hiche hi lengpa jeh in kipuipeh le, ilengpau toh kilom intin, lengpa jong lunglhai lheh inte tin, lengpa koma din lim chu ahin choilut tauvin ahi. Lengpa sohte jong lengpa angsung ahung lhung tauvin, lengpa kom chun lim chu apeuvin, "Lengpa, hiche nu hi nang ji dingin kadeisah lheh uve," tin lim chu lengpa ape tauvin ahile, lengpa jong aji dingin adei lheh jeng tan ahi. Jing nikhon lengpa chun gamsung mipi akhom kimvel in, mipi jah chun, "Hiche lima nungah nu hi kagamsunga kona kaji dinga eihin puipeh penpen, kagamsung keh khat le kanei kagou akeh khat kapeh ding ahi," tin ahin thupeh tan. Hichun mipi jouse akikhen tauvin, phat le nikho ahung chal jingin, nikhat numeinu chu vadunga aga kisil tan ahile, lengpa sohte lah a pasal khat hin numeinu chu ahin mudoh in, apetpet in lengpa komin aga seisoh tan. Hichun lengpa in jong asohte asolin, koi mi chule hoilai um ham ti hetoh din asohte asol tan. Chubang chun asohten jong hiche nu chu aga kholun ahile, koima dang hilouvin lou java mihoimopa jinu ana hitan ahi. Mihoimopa jinu ahi ahedoh sun chun alungdong thei lheh jeng un. Hichun lengpa chun lungthim sei ahin gel tan. Ipi kilo le ajinu hi kalahpeh thei dem tin lungthim ahin gel tan ahi. Nikhat lengpa hin hiti lungthim ahin gel tan. Asohte asolin mihoimopa chu aga kousah in, lengpa in jong mihoimopa jah chun hitin asei tan. Nangma hitin bol hite, jing nikho le keiman an neh tui tah in nabolpeh ingting, nangma neh inlang navaset a naneh jou tengle, ka insunga um nadei penpen khat nakhut in tham inlang, hichu kilah jeng tan tin asei tan ahi. Hichun lengpa in jong chutia kabol jou phat le kei jong chuti ma chun neibol in tin asei tan ahile, mipa chun lengpa thusei chu pel lou theilou ahi phat chun anoppeh tan ahi. Hichun mipa chu lungthim, lunggim tah in in lam ajon tan. In alhun jou hin lengpa thusei chu lunggim tah in agel gel tan ahile, ajinu chun ajipa lunggim ahi chu ahin hedoh tan. Hichun athu adong tan ahile, ajipan jong lengpa thusei jouse chu aseipeh in ahile, apetpet chun lengpa lungthim chu ajinu chun ahin mandoh tan. Ajipa kom chun hitin asei tan ahi. Lunggim hih in, jing nikho le lengpa insunga an naneh a navahset phat le lengpa room sung langin lut le chun box lentah khat um ding ahi. Hichu natham ding, nahin kipoh ding ahi, tin availhah tan ahi. Ajing nikho in lengpa jong kitepna bangin mipa chu akouvin, an le tui vahset in anehsah tan. Aneh jou phat chun lengpa in mipa jah chun, tu nadeidei tham inlang, hichu kipoh inlang, na in lama kile tan, tin aseiyin. Hichun mipan jong ajinu thusei bangin lengpa room sunga box um chu agathamin, a in lam ahin kipoh tan ahi. Ajing nikho ahung lhung kit tan, hichun mipa in jong lengpa neh dingin an le tui asempeh in, lengpa chu akou tan ahi. Lengpa jong akou bangin ahungin, thupi tah in an ne in, aneh ava ding konin mipa jinu chun in pama kalbi keilhang nem dehduh khat ahin choilut in, jal chungin akaldoh in, thil holbeh akisa tan ahi. Lengpa jong a an neh ahung va tan, hichun mihoimopa jinu chu tham ding tia agot le jal chunga um ahi jeh chun, lengpa in jong tham teitei ding tin kalbi keilhang chunga chun alem tan ahi. Hiche kalbi keilhang chu anem dehduh jeh chun, kitang lhakha ding ham ti tijat jeh chun kalbi keilhang chu akituh in akal tan ahile, mihoimopa chun lengpa chun, lengpa nasei bang le nathu tep bangin kalbi hiche keilhang hi natham kha masapen tai, tin lengpa anop le da umlouvin kalbi keilhang chu akichoisah tan, ahung kile tan ahi. Thusim chan chun akichai tai. Achan chunga lung-oi lou neipap kilou set hi ama dia manthahna ahi. Thusim dang dang jong nangah jing u hite. Kogou Chongloi channel jong na subscribe kit u hite.